Allo Corona 9, Huawei 9, Radio Television Gemeninian, Dame O Cristo. Há muito falho ao Padre Domingos Soares e ao programa Aburas Vida Espiritual Ninian, episódio Atos Tolo. Deve ter sido no há muito quando vamos ao Magnilia Fuan. Nebe maka teseron ayita domingo ruanulu resenida. Nerun ho hakma teknofia iteron ala evangelio ba domingo ninian. Nebe futi husi evangelista São João capítulo 9, versículo 9 nolu to versículo 9 nolu resenualu. Rona tihane skolante barak dehan. Lia fuan hirakne todan tepteves. Selos makbele rona nia. Atene katak ni skolante murmura konavane nia dehan basira. Lia fuan hirakne halo imi hak fodak. Imi harekarik oan mane saiba fatene ve uluk ne horik ba. Espirit makhalo morish. Isi la folha embatida. De fone ve hau de ambaimi, ma que espírito não mores, mai be imi balo la fia. Passa Jesus a tene huriulu queira, sira ne be la fia, no se ma que se sara nia. Ha foi ne dehan. Ta ne ma que hau de ambaimi kata, e mei de la bele hak bisik mai hau, oin hira hau aman, Fobania. Por tempo nesse Jesus nesse colante barak fila coto curi la lauta nona honia. Tirmai, Jesus lia tumba sirana em sanolo recém rua. E me mostra cara baona. Simão Pedro hatamba nia. Na yameto balose. Itama ki halia fuan muris rohan laik nian. Ami fierona huri hatene katak ita makmaromak niya santo. Lia maksoin. Diak maluk sira, ita iha semana hirak niya laran. Hanesan mos ita niya preparasaun ba festa asunsaun. Nibe moni ha domingo kutuk. Ita mos hakarak bala lehan. Mas biato bala lehane, força ne beita se retam para tu sai bala lehan ma que Eucaristia. Também nehe domingo ira que nene laran, terrona na fatin kona ba Eucaristia. Ai han muris, ne be mai fom muris beita. E domingo kutu ki ta se rona, hau ma kai han ne be tunhu sila lehan mai. E ma se han ai han ne se muris ba na fatin. Baita Santa Missa Hanesan Festa Bot Nebe Maroma Kalo Baita Ita Nebe Fila Falba Uma Hanesan Oan Mane Nebe Halai Husi Uma Fila Bahusu Fal Perdão Niaman Haruka Oho Karawan Bukuru Hudita Bele Tama Ye Festa Hudi Bele Hela Miti Na Fatin Ho Ita Niaman Maroma Mas vê da hora que tu teves moço e te se dá o que sente de dia, tenha contente, tenha que solo que a Santa Missa, também da hora que te vá a Missa, né, a nessa realidade, vai bem em teona. E te vá para tu cumprir, de mas ao menos com fã tolo, né, dejan, e o domingo, o Lourenço Santos, e a Rona Missa toma que te cai o serviço. Não é moço, Santa Igreja, não com fã nida, né, colhe a nessa. Mas bem tenha consciência, tenha batama festa de né, e te se dá o que sente, a nessa de né, foda um muris baita. Terrone evangelho o rininian, a nessa mostra a primeira leitura, e a domingo ronolo reciniane, maroma tauita atuhili. Hamutuk na fatin ho maroma, hamutuk na fatin ho Jesus kalai. Vejirema para Kadokanti, Jesus, filha da Niscolantira, Hansita foi em Rona, Hulihusu, Balo Lossira. Vejimina em Sanulur, sem rua.
imimo sakarak baona Pedro hatan huli serseluk nenara amia to balo sei te botit makelia fon Moris Rohan laik ite ba santa misa pratu bele rona lia fon Moris Rohan laik huli sim Jesus eucaristia atu ite halau te ne Moris lor loron inian ide nema ka ite aprende kere sia katkeze ita atu comunga di dia primeiro ita tem que ramos di dia que tenha clamar ita nia fuan holaran mos ba maromak ita tem que hakribi tenha sala segundo maka ita tem que fier meeting katak ostene beta ba simune ne Jesus duni fier holaran katak Jesus makia ostia e terceiro lahan lahem liora sida nebi tenia preparação e tenia predisposição para tu bele sente que a eucaristia ne halu ita muris fo muris baita a minha mne paroca becora de han mai missa o liurai la mai missa o atan e tina andene a mica erva lia fuan eu comunhau ninian mai comunga o muris la mai comunga o mate Jesus ma que tani muris. Oh, se hana e hane, se muris ma na fatin. Le dun del vara que tu teves nita ba kumunga, kumunhão, fahe bem marrihum barrihum. Mai ver del vara que tu teves leihe transformação. Leihe ne tamba ne sandehan, lia foan e tani preparação. Primeiro, simu Jesus, ne be mate tamba ita. Naya mi foha teni tabot ne mate. E segundo saída de Itó Jesus, ia liturgia, ia liturgia eucarística. A minha claca não está boa de Mauricias. Então, em momento de comunhão, então comunga sim de Jesus e hóstia, lá está não na Itama Comores, mas Jesus, mas Comores está nessa São Paulo de Rã. Mas bem falta a terceira parte. A terceira parte nem acá, não é Jesus que está em mãe. E também vai retentar na Jesus, e tem que lourar Jesus, não vai me ser selo. A tu não é me ser selo, que não vai me cá, lá sente, que Jesus, mas que ele é fã, Moris Rohan Laik, se rebele, buca mos Jesus. Também se reloram calamos de han, não é Jesus que está mai. A tu não é, se rebele retan, até tem mos a de São Pedro, a minha tubalo seita, botei, mas que ele é fã, Moris Rohan Laik. Neve hitania Moris no destrani ni en Maroma Catene. Ita hija Quinta Feira Santa, neve maka Jesus husik ni nia testamento. Jesus fohel ni nia lia meno per ita te bele tuir nia dalan. Tamani hija Quinta Feira Santa ni fo u kumfuan domin, ma ibi atu ita bele halau. Maroma ni kumfuan sanul, neve habada kbarua, hadome maroma ni sahutut, hadome masil kana si tenian ras kita precisa eucaristia. Ne hau nis ne hola bahamba, ne hau ne ran hola bahimu ba. Atu nune, ita bele muri samutu ko Espiritu Santo. Sacramento ordem, neve maka Jesus fo hele he Quinta Feira Santa. Kata kita ni rona ba igreja. E basically utante rona ba na iluli ka paru ku neve maka amo bispo tau ia tenia let. Então tenia sentido moris niniani tabel halau e tabel senti katak sai srani no hamutu kuna fate no Jesus behira ita participa e milagre bot maromak ninian nebe maka halo pau hotua sai aihan atu ita han atu bele divinize ita halu ita mos bele sai santo halu ita bele fila fali ba maromak. Ida ne maka tenia hanoi na fatin, reflete na fatin, hi teni moris lor lor ninian, moris trani ninian. Hateno ona kata kita hakarak bala lehan, teni ina sai ona bala lehan, ita mas hakarak atu tama, mai bita tenki foan tomak ba Jesus. Ita tenki sai hanesan Jesus. Atu nei teni moris ne, bele lao, tuir maromak nini hakarak duni. Neduni, hau nia votus, hau bem makita hakata down liu da rama tu hanoi fali fulan setembro kono ba cruz kono ba muris
Ita buka tu bele hakasan, haterusan, hakpisik na fati ba Santa Misa, ibuka kumunga na fati, la bele lakon kumunga. Ma kena deit marau ma karaik na fati forsa, no benson ba maluk sir hutu, ba ita hututu atunune, ita bele lau na fati hamutu ko Jesus, ita niya morish.